walka o demokrację. System broni się kosztem najwyższych nawet ofiar. To, co się stało na placu Jena, stać się może w każdym innym państwie systemu totalitarnego. Władza poczuje się zagrożona. Dlatego szczególne znaczenie informacji medialnej. Dlatego w 1 czerwca prowadzimy proces wolony na plakatach. Prosimy zejść poza służby porządkowe ZHR-u. Służby porządkowe ZHR-u proszę o zdecydowane poproszenie o zejście za samochód reszty. Proszę o zejście za samochód. Które nie potępiły brutalnej akcji chińskiego rządu i armii. Jako formę protestu wybraliśmy Marsz Milczenia, uznając, że jest ona w obecnej sytuacji najodpowiedniejsza. W milczeniu z zapalonymi świecami przejdziemy ulicami Marszałkowską, Świętokrzyską, Krakowskim Przedmieściem i Miodową pod ambasadę chińską. Prosimy o zachowanie powagi, milczenia, zapalenie świeczek. Prosimy o podporządkowanie się zaleceniom służb porządkowych ZHR.
Ogródki sobie robili po to, żeby w czasie... Tak, tak. Dobrze, że wzięłam sobie. Co? No właśnie oglądałem się gdzieś na tobą. Nie, przejdę, tu jest... Siada, to jest... Już kończy.
ten towar już się...
Boska. Teraz trzeba. Prosimy wszystkich na